Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na. Nasaba nenang kada jamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pengaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampang ilolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antinna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangngi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai di pahangngi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuangeng, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko capu idina. De nengka natalipo mappamago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappae ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nya mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tena laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no naiya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napallaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manukku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccede ini ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iya mi nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tomi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je tu dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyang adalekna. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillawangengngi. Jadi paddoangenna mitu malaika, iyanatu ampai bola makanjae, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanjae, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de namarigaga. Tapi yako yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika." De, yako iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam, maderri atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelo nasang ko WC, lelleang to onronna magguru. Itu makkiro. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaui malaeka, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, maderri komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatoba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo wa tinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, iya komi masigie nappai sitengnga jatte masikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai no makkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Napa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. Punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mape na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu ba makkeda pakai salama ba. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingaroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jingnge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalao lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ditaro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kan ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterui, matteru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tu susate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu, supaya aja natu silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa, "Alallahi." Nappa, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkalicubbuko ri pakassalama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Eke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bolana, ko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de ni cengari, icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tannia coppo bolamu, tannia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan de mulle mite coppo bola, ko nengka ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo paramisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to petto makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatai, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyati ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko cicemmi akkibuana de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang enno e mancaji appalattoi. Mattemma ello ko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakkamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyati ampe podate, kede ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cidi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai syara' pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonri massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalang. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magi ro ko agamae napasitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onroammu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De na mungkin nanre panitia ko semmeng. De na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kega yaseng itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kega yaseng gonci pokka, de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani sanajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de wissengi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC napessa adunna pura ni mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang cajimang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka rubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Iya. Pe makkeda ko de na to makanja tau mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuwoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuwoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuwoi masigi, aja tatuwo okko masigi. Ya? Iya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuwoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuwo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala e nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okko bappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwaya napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongke isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi didi pala pakaromana te nasilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi pala pakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya. Apa kainga kaya? Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting de'pa narewe', engka senna ko bola de' narewe'. Bakoro'na biasa yattari de' niparewe', taparewe' maneng. Taparewe'i. Aja' lalo nengka urusatta de' nasalasaina to mate. Aja' lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lao ko tauwe, aja to gaga sangkutanna tella ko ria, umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mulaba lawan jo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja, uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro naro didi palapa karoma mi yassilikangngi si 500 itau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tattona de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangngi yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tau e kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanae. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, perluki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko bu madari tongka tu anre hara yanre. Kegiaseng, mabagi kue kotak ite yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yasillaka ciddi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreangan anak pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi detto namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manrei masussa. Degaga tennangeng okko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodres napanreangi namainge. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura ridi ba nanre mainge si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Mega je poleanna lakaiku, tapi de je sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memenna. Tahindari memang. De to nacapu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacapu. Nakkapitu maccenne malaika e saparengi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docileng matta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lakka itu, engka ko tuju lakka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacapu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iyako de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de' namabessa, lette iyatu sogirengnge bangkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaikatna, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala. Aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja na muling monri tu alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asanna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi, jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu ketta onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka motoi ga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada Issa matu makkeda niga yaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina, "Tabe Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Korang?" Kada iya engka. "Tabe siaga pakkemajana siuleng?" Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tauwe suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda, "Engka gonci gonra diku loni tala." De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa, naka tau millau sumbangan, ko tibani kantokku, labani ko tu siame muala. Iya, makanya itu aja nih dikade macarepa limaku idi, nako ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okoro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangeng, nalenga, de to bilangeng parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Makkoro ini sempajang sunnah. Makkoro, masero lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pengaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang. pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palekki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang de sisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagi massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuangeng, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, mazra'atul akhirah, addara-darakenna akhera. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroie, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangi kita, kalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model amassang kamanenni. Pawite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada to ko lawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengkerunta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tena laisia. Mata nayenreki, namaka ro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e. Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napallaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manukku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccedeni, ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siulang, ciceng tomi tu malaika mellau doang, makanya to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je tu dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi tu dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaikat. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaikat. Malaikat itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaikat supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaikat, Pak, illau doangengngi padatta sala de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaikat e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de na wadi pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ko iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam madat dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelleang to onronna magguru. Itu makkiro. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampa je tu rissang. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampa matotu irisseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga engka nalaui malaeka magampa-gampa tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampa cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampa cakkaruddu, megae ga tu malaeka ko itu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, maderri pakkomo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigie nappai sitengnga jatte massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko ade je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga iyaseng. I punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iya. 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 Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mape na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu bapak kada pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae, nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingarone jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nasu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ditaro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruya kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparu yang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Nah, makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge mato nola. Kan lalengnge mato nola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De' naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De' natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke Dia. Aja na iko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu ku ibacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra mete tu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tannia coppo bolamu, tannia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan de mulle mite coppo bola, ko nangka ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu," leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to petto makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatai, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Iyati ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, maki passidakkai. Noyo ko ura serri, maki passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma ello ko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakkamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyati ampe podate kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkadaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pakkato tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara aja tu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna. Tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang. Tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkedai Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nasampajang. Iya, namo de tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nasampajang, de nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatami suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sampajang, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sampajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, de saka dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talia memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin nanre panitia iko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi memang di sana jama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai ko sele tu, tu de bissangi. Itu kan. De gaga, iya lo bawang AC napessa adunna pura ni mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka rubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Iya. Pe makkeda ko de na to makanja tau mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala, enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pakaranganna masigi. Mitau ka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangatta'na masigi na lettu reba. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okke mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana kumi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na di pakaromo minassilikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongke isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakare-nakare, de namelegga. Naleppangi seppi di pelappa karomana te nasilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di pelappa kuruma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nama-nama igare. Maega nakenna. Iya. Apa kainga kaya? Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lako tauwe, aja to gaga sangkutanna tellako ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkeda, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mulaba lo menjo, na tau iya to pawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya kongka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tapodangi. Tanniakang, eh Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri. Aja mo tapodangi, ka de kong waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro di palapa karoma mi yassilikangi si 500 i tau tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parellu ki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de' nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de' nalo nolai teteangngi siratal mustaqim, de' to nalao anteri ko padang mahsyar, de'. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Yakko mallaleng lao banreko, 3000 taung. Yakko tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung ko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rejjinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappengajian makkokko, Bu, maderri tong ketua anre hara yanre, kegiaseng. Mabagi kue kotak ite yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yasilla kecil. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de gani ngarra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya, iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreang anak pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna, bodrek si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakkaikku, tapi de' sakkadaga welli, de' gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer, 300 mi sebbu gajinna siuleng, we, macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya, sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana naseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de' sakkadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memeng na. Tahindari memeng. De' to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de' nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e sapparengngi dalle iya ko de' nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de' nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de' nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de' namabessa, lette iyatu sogireng bakkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, de' gaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja na je na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja na muling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa duang rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, Pak, cappui dina de' gaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai mallaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu engka tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutui lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada Issa matu makkeda niga yaleng. Iya, usahakan nengka passidekkata rahasia. Tattalipongi pimpinan pesantren, tattalipongi pembina, tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Korang. Kada iya engka, tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna, aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa De na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iya tu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda, "Engka gonci gonradiku, loni tala." De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katenninna macarepa, naka tau melo sumakkeda, ko tibani kantokku, labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu, iya tu aja na di kada macarepa limaku idi, nako ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watanya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengnge, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatama ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangenga, nalenga, de to bilangenga parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoknya gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na. Nasaba nenang kada jamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tauleangi irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko tau mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu'pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingngerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model amassang kamanenni. Pawite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko lawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa nya mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runta, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata na yenreki, namaka ro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makkeda to pare-pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi berru makkeda tau berru, Allah, anak-anak padorakana napallalang ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Agani pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De'pa nadapi i Pangkep nakkeda teleseko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkuatu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. De'ji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccede ini, ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja i sesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tomi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Esso mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je tu dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya metto mi tu dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala deni podang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakangnga, tasempoyangnga dalle'na. Malaika e nami lau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. Deni lo doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, dena marigaga. Tapi yako yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang dena wadi pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika." De, yako iya pole paringngerangnge, dena marigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam madat dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onrona magguru. Itu makkiro. Iya, jadi ini, jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu rissang. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka nalaui malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari komo maccanne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, iya ko majjumai tauwe, iya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkarudu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkarudu, yokko mi masigie nappai sitengnga jang te masikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko ade je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to manilam. Aga tu? Iya. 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 Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkeda Nabitta, "Makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko." Makkeda sahabat, "Ai de kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette?" Aga nasa Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu, Pak, makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan ya tungka pasibola ya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae, nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara'e de nitutu, kamalao lisu. Namo kamara'e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku, magi na gangguang, aja na nabali bola taro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ilaleng kamara'e. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita si bettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko miji ulama e nala paddisengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bolami, ko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari, icukuki coppo bolae. Due, ajojona. Ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan, de mulle mite coppo bola, ko nangka ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu," leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisiki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to petto makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkataiye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Jadi ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, memang kada kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko cicemmi akkibuana na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi ko to massempajang. Iya sumur bor e, Iya ko napake te majjenne, make pelangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidekkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidekkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalattoi. Mattemma lokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, yami kono rite massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyati ampe podata kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokoro, engka tokoro de, makkedaki barenna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi alhamdulillah luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nasampajang. Iya, namo de tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nasampajang, de nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, de saka akkeda dega onronna, bettuanganna. Iya ko meko engka hotele'mu mabello, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegiasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegiasang gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi memang ni senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de bissangi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC napessa, anu, napura ni mate, bale ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, le namelo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jaji tu pengurus masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka dubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, de namagampang tu yurus yasengnge masigi de. Iya, pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Iya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala e, nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namaka ega tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na di palapakaroma mi nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Leppangi seppi di palapakaromana te nasillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di palapakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nama-nama igare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka ya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de niparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lako tauwe, aja to gaga sangkutanna tellako ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni, yako alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, napake wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo, mula bala wenjo, na tau iya topa wajareng, iya topa makatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya kongka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri. Aja mo tapodangi, ka de kong waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro onna'ro di palapa karoma mi yassilikangngi, si 500 i tau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na degaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tattona degaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dara mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak, Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Naiya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi engka tu tau de nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillo pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja na dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tong ketu anre hara yanre. Kegiasa mabagi kue kotak ite yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi ni tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yasilla kecil. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra ceramah ustaz e, iceramah maga apa ceramah makanja aga nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreang anak pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka anakna doangi cedde Ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor riwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodres napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura riba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atikaki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakaiku, tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang na. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e saparengi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng bakkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingara mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja na moling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawangnge. Paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan. Sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu, engka tau na sibawaki malaleng na tedde bawang?" Kegi lo, makkeda, ada yang mengambilnya. Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutu ga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada Issa matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakan nengka passidekata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina, tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Quran. Kada iya engka, tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna, aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo pokokna pasipulung anak yatim nappa nalengang pello, nappa De na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iya tu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa naka tau millau sumaka dai ko tibani kanto ko labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikade macarepa limaku idi nakoti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengnge tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangeng, nalenga, de to bilangeng muparewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palekki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagi massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuangeng, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada toko lawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga iya punnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodangan anak makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na. Sengkaro unta, ento lo renreng. Narenreng iyaro untae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iyaro untae sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre dua ki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda to Berru, Allah, anak-anak padorakana napallaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre dua ki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasaba ki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccedeni, ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapan ni rulle waja sessoi? Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja i sesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa ingkalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siulang, ciceng tomi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala deni podang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de na wadi pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ko iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringerrangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya palingnge paringerrang Puang Allah Ta'ala. Maka natu watappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam, maderri atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong, nasang ko WC, lelle to onro na magguru. Itu lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampa je tu rissang. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu e, magampa matotu irisseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga engka nalaui malaeka magampa-gampa tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampa cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampa cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko itu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, maderri pakkomu macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatoba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangnge ko bola rondangnge lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yokkomi masigie nappai sitengnga jatte masikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai no makkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko ade je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nampa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam. Aga tu? Iya. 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 Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tannia jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga. Makkedai sahabat e, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko." Makkedai sahabat e, "De kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette." Aga nasa Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca iyatu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tennia ji tu ba makkeda pakai salama ba. Namo iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi je nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamalau lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ditaro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Kalalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi, nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca masisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Eke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tannia coppo bolamu, tannia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan de mulle mite coppo bola ko nangka ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi, tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji, tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatai, de gaga lianna. Kemudian tabacani la haula, de gaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyatu ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, ini makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidekkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidekkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma elo ko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyatu ampe podate, kede ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki baranna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cidi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalang. Namo de nasampajang. Iya, namo de tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nasampajang, de nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Iyana ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sampajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sampajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka de' gaga onrong ri desa, karena de' gaga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidekkako, nengka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de' nassempajang, engka onronna de'mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kotak amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andilta koro. Apalagi ko mattengngangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kotak, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin nanre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle tu, tu de' wissengi. Itu kan. De' gaga, iya lo bawang AC napessa, adun napura ni mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nengka rubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de'. Iya, pe makkeda ko de' na to makanja tau mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuoi masigi, aja tatuo okko masigi. Ya? Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala e, nak mitau ka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pakaranganna masigi. Mitau ka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi na lettu reba. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okke mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku mi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de' napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongke isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de' namelegga. Naleppangi seppi didi pala pakaromana te nasilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi pala pakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nama-nama igare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka iya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo arone we makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de niparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lako tauwe, aja to gaga sangkutanna tellako ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pesori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iyako alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iyatu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iyako alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo, mulaba lo menjo, na tau iya topa wajareng, iya topa makatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Ibu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iyako nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iyako de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iyatu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iyako de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro onna'ro di palapa karoma mi yassilikangngi, si 500 i tau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na degaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tattona degaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Naiya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Yako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Yako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillo pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rejjinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya. Tajagai. Namo jeloki mappengajian makkokkoe, Bu, maderri tong ketu anre hara yanre. Kega yaseng, mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillakeng ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappengajian de ga ningerra ceramah ustaz e, iceramah maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau bolae ni panreang anak pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde, Ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodrek si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura riba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakaiku, tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang na. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogirengnge bakkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja najenna Puangnge, bupatie nabawa, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja namoling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawangnge. Paccappui dina degaga nalolongeng. Senna relawan. Sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu ketta onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutui lalenna. Engka pesantren okko kampotta. Ada isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakan nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina, tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang. Kada iya engka. Tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 abu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangi ro nanae makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nanae, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iya tu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonra diku loni tala. De nulle perreng apa makkeda ati dia ko nala maneng de. Ha, cappu gitu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa, naka tau millau sumbangan, ko tibani kantokko, labani ko tu siame muala. Iya, makanya dia tu aja nih dikade macarepa lima ko di, nakoti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okoro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangenga, nalenga, de to bilangengngi parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, Tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Kata nasihat. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pengaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna iyatu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tammah, tammah, tammah. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makkeda polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tauleangi irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai di pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pawite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawangnge berjalan. Tapi de toko ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusu'mi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokangnga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iyako mate tau matoa ne mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runta, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibanakna. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de mananna-mananna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kanakka duai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah, tau matoa palemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napalaleng ambona napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajuna iule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccede ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja i sesso 1000 rupiah. Nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siuleng, cica tomi tu malaika e melo do, maka to melo do, uleng pema pasini lo do. Istirahat si. Essoi mapeddi ulu malaika e millau do de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat. Massikkiri, naddeperiki malaika. Massidekkaki, nilodongengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nilodongengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangennami malaika e, Pak, ilodongengngi padatta sala deni podang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e nami lodongengngi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillawangengngi. Jadi paddoangennami tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de' nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De' nilodonga ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi de' namarigaga. Tapi iyako yattungkai massikkiri aja. Kaya sangnge paringngerang de' nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika." De', iyako iya pole paringngerangnge, de' namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iyako pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya palingnge paringngerang Puang Allah Taala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de' naubba apa ko kiri dalam, maderri atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelo nasang ko WC, lelleang to onronna magguru. Itu makkelo. Iya, jadi ini, jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu risseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaui malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaika pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yokkomi masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macakke pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko ayat itu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo masse, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mape na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah. Ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu, Pak, makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan ya tungka pasibola ya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae, nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingarone jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jinge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola taro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru yang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita si bettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko miji ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterui, matteru tu tama kamaramu. Ya, makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu, supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. Dena cidi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. Dena tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, he, wonri bertawakal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkalicubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bolana, ko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan, de mulle mite coppo bola, puna toko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ku iya naro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu," leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo paramisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkataiye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyati ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibuana na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalattoi. Mattemma elokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangun masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Iyati ampe upodate, kede ko massumbang, ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhka to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokoro, engka tokoro de, makkadaki baranna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de' napaja jalang ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangung siddi masigi, de'. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de' napaja jalang. Namo de' nassempajang. Iya, namo de' tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda mennang de' nassempajang, de' nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de' nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de' natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko de'ga sumbanganna, de' to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka de'ga nonroi, de' saka akkeda de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de' nassempajang, engka onronna de' mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin nanre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani sanajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de' wissengi. Itu kan. De' gaga, iyaro bawang AC napessa anunna purani mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang cajimang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nengka rubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de'. Iya, pe makkeda ko de' na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala, enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi nalettu rewa. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana kumi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake. De' napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongkai isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de' namelegga. Naleppangi seppi di pelappa karomana te nasilikeng isi. 500 itu tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di pelappa karoma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka ya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku loko tauwe, aja to gaga sangkutanna telloko ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangangi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocok ni, yako alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengi jolo, napaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo, mula bala wenjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro di palapa karoma mi yassilikangi si 500 i tau tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dara mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo loko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de ni pikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de' nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de' to nalao antere ko padang mahsyar, de'. Dan itu hadis Nabi. Pa yakko moparo antere ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangnge yolo mallala lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Yakko mallala lao banre ko 3000 taung. Yakko tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja na dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappengajian makkokko, Bu, maderri tong ketu anre hara yanre. Kega yaseng, mabagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi ni tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yasillaka ciddi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de ga ningerra ceramah ustaz e, iceramah maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamu ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi detto namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine waja 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodres napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura ridi ba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang na. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika'e saparengngi dalle, iyako de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian larilah ko lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macekke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iyako de namacca mabbage, napalette i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogirengnge bakkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja najenna Puangnge, bupatie nabawa, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja namuling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejaba, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, Pak, cappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu ketta onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutui lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada Issa matu makkeda niga yaleng. Iya, usahakan nengka passidekkata rahasia. Tattalipongi pimpinan pesantren, tattalipongi pembina, tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang. Kada iya engka, tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna, aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa De na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tauwe suro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa, naka tau millau sumbangan, ko tibani kantokko, labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja nih dikade macarepa limaku idi, nakoti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okkoro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangenga, nalenga, de to bilangengngi parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokokna igettengi na disiratu isoro si pementama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ni masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengajian makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De' namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modal silessurenna napake mammodal, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi, de'na to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi maega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai idi pahangi agama, apalagi narekko tau mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki ye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model amassang kamanenni. Pawite keadaannya makkokkoe apa. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada to ko lawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau mate ne mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runta, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namaka ro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makkeda to pare-pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, "Ya, sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi berru makkeda tau berru, Allah, anak-anak padorakana napallalang ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajuna iule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau jangan melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, Engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccedde ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah siesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja esso-essoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja siesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mi nabbere siulang, cica tomi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Esso-essoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan, Pak, mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakangnga, tasempoyangnga dalle'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de na wadi pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ko iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam madat dia tu mubba. Iya, tau makkapalae pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelo nasang ko WC, lelleang to onrona magguru. Itu makkero. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaui malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko itu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, kisiaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatoba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam, siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaika pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangnge ko bola rondangnge lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yokkomi masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam. Aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda sahabat e, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkeda Nabitta, "Makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko." Makkeda sahabat e, "De kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette?" Aga nasa Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu bapak kada pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingaroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jingnge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku, magi na gangguang, aja na nabali bola taro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde paruyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangngi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matoatta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterrui, matterru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge mato nola. Ka lalengnge mato nola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu, supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa, "Alallahi." Nappa, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca masisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pakassalama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu ku ibacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona. Ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tannia coppo bolamu, tannia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan, de mulle mite coppo bola, puna to kuri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ku iya naro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to petto makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkataiye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Jadi ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya, iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, ini makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Palakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make palangi, wae jenne teppa ko tanai ninung bere-bere, manci passidakkai. Noyo ko ura serri, manci passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalattoi. Mattemma elokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Jadi ampe podate kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan tu. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabara di kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokoro, engka tokoro de, makadaki baranna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkada mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara iya tu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, itu, Pak, iya tu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang samme mi sisa. Engka nattama, makanya Nabitta banallahu lahu, wibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nasampajang. Iya, namo de tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, de nasampajang, de nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sampajangi, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sampajangi goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kan onroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega onroi, de saka dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onroammu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tauwe. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De na mungkin nanre panitia ko semmeng. De na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle tu, tu de bissangi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC napessa, anu, napura ni mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang cajimang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka rubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Iya, pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Iya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigie tuli sappa aja maneng kasarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka'na. Iya. Iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala, enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi nalerto reba. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okkoe mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana kumi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake. De napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi palapakaroma minassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongkai sinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau enola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi didi palapakaromana te nasillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi palapakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka iya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane we makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku loko tauwe, aja to gaga sangkutanna telloko ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, napake wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga nipigau. Kada aja jo, mula bala wenjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangika matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamu, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro didi palapakaromami yassilikangngi si 500 i tau tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo loko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de ni pikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallaleng lao banreko, 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung ko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappangajian makkokko bu maderri tong ketu anre hara yanre. Kega yaseng, mabagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah makaja aga nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreangan anak. Pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engka ana'na doangi cedde ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak Bu, aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga tennangeng ko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodres napanreangngi namainge. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iyako tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura ridi ba nanre mainge si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hatikaki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Mega je poleanna lakaiku, tapi de isa kadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer, ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we, macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya, sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah jame menna. Tahindari memang. De to nacapu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacapu. Nakkapitu maccenne malaika e saparengi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cilin matta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa tu. Na de nacapu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi nalebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tai palebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogireng bangkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje'na Puangnge, bupatie nabawa, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja namoling monre tu alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawangnge. Paccappui dina degaga nalolongeng. Senna relawan. Sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, "Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro nanae makkeda iya wajareng." Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna, aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nanae, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan inengka amal rahasia ta yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda, "Engka gonci gonradiku loni tala." De nulle perreng apa makkeda ati dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa, nakatta melo sumaka, dai koti bani kanto ko labani ko tu siame. Makanya dia tu aja ne dikade macarepa limaku idi na koti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengnge tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng, nalenga de to bilangeng parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Kata nasi kan. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala nda ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna nani iyatu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tammah, tammah, tammah. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappae ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model amassang kamanenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko lawangnge berjalan. Tapi de toko ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengkarunta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana laisia. Mata nayenreki, namaka ro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e. Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napallalang ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasaba ki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. De gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino me tangkalinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccede ini ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja isesso 1000 rupiah. Nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siulang, ciceng tomi tu malaika mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Essoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala deni podang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e na millau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de na wadi pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkiri ka." De, iya ko iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iya mi nasala, ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam madat dia tu mubba. Iya, tau makkapala e, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelo nasang ko WC, lelle to onro na magguru. Itu makkelo. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampa je tu rissang. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampa matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka nalawi malaeka magampa-gampa tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampa cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampa cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko itu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe, ya nenre pakatoba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwe. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkarudu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangnge ko bola rondangnge lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkarudu, iya komi masigie nappai sitengnga jang te masikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko ade je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba e mape na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba e de kapa ya Rasulullah. Ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu ba makkeda pakai salama ba. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungka pasibola ya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola kamarae nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda magi na cia matinro matakku, magi na gangguang, aja na nabali bola ditaro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ilaleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC wede nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge, makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Ya, makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu, supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi, nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu, de naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopo itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de ni cengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan, de mulle mite coppo bola, ko nangka ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu," leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to makkeda bismillahi tawakkaltu. Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkataiye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyati ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, memang kada kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidekkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidekkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma lokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonroi te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyatu ampe upodata, kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkedaki barenna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara itu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, memang itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pengewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi alhamdulillah luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makanya Nabitta banallahu lahu, ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalang. Namo de nasempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatami suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung samme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi memang ni senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de bissangi. Itu kan. De gaga, iya lo bawang AC napessa adonna pura ni mate bade ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, le namelo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jaji tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka nubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, de na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Iya, pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Iya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku Pak Bu, napodangnga tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala e nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pakaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Cendela ko mai. Aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake. De napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na di palapakaroma minassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Naleppangi seppi di palapakaromana te nasillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di palapakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawa igare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka ya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de niparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lako tauwe, aja to gaga sangkutanna tellako ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pesori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga, apa ipasilolongengngi jolo, napaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mulaba lawan jo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya kongka dita ninreng te, tanniakang ibu, aja mo tapodangi. Tanniakang, eh Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri. Aja mo tapodangi, ka de kong waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iya ronna ro di palapa karoma mi yassilikangi, si 500 i tau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na degaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tattona degaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dara mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Naiya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, yakko moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yakko ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Yakko mallaleng lao banre ko 3000 taung. Yakko tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ne suri monri liwani rejjinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappengajian makkokko, Bu, maderri tong ketua anre hara yanre. Kegiasa mabagi kue kotak ite yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nale memang panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassilla kecil. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra ceramah ustaz e, iceramah maga apa ceramah makanja aga nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya, iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreang anak pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde Ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu, aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodres napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura riba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hatikaki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakaiku, tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parellu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memeng na. Tahindari memeng. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e saparengi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cilin metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng bakkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja na je na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbageangngi tappa makkeda aja na moling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejaba, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawangnge, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu, engka tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, ada yang mengambilnya. Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu. Sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada isseng matu makkeda niga yaleng. Iya, usahakan nengka passidekata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina, tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu, ko tu makkapala Korang. Kada iya engka. Tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 abu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangi ro nanae makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Itu orang yang dijemput langsung. Yo pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iya tu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tauwe suro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa, naka tau millau sumbangan, ko tibani kantokko, labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja nih dikade macarepa lima ku idi, nakoti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengnge, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okkoro tapatama ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangenga, nalenga, de to bilangengngi parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang dekat disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Ini udah main macam ni mati bila-bila. Karena saya, iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat, kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan salat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan salat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makkeda polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Taulengi irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessa idi pahangi agama, apalagi narekko tau mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkulia, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pawite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko lawangnge berjalan. Tapi de toko ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau mate ne mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodangan anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na. Sengkaro unta, ento lo renreng. Narenreng iyaro untae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iyaro untae sibawa ana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi ana'na kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no naiya yase. Ana'na narenrengi, nadapi Pare-pare, makkeda to Pare-pare, Allah, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng ana'na napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi ana'na, "Ya, sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, ana'-ana' padorakana napallaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajuna iule. Iya. De pa nadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang kalinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa taccede ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja esso-essoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja isesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangennami malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tomi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Esso-essoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala deni podang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e nami lau doangengngi ko Puang Allah Taala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de' nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De' nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de' namarigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sangnge paringngerang de' nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De', iya ko iya pole paringngerangnge, de' namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringerrangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringerrang Puang Allah Taala. Maka natu watappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam, madat dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkin ro magguru makkelo nasang ko WC, lelleang to onrona magguru. Itu makkelo. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaeka. Nappani je tu namagampang je tu rissang. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaui malaeka magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, madari komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatau ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ro pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkaruddu, iya ko mi masigie nappai sitengah jam te massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam. Aga tu? Iya. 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 Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo masih, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga. Makkedai sahabat e, mape na to malasa ko to pole siruntu. Makkedai Nabitta, makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkedai sahabat e, de kapa ya Rasulullah. Ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca iyatu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tennia aja itu, Bapak, kada pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae, nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais. Kan iya ribaca ko tama WC we to? Jadi jingaroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nasu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makan maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola taro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru yang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde paru yang kasi masuk. Iya. Karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita si bettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddisengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterui, matteru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. Dena cidi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. Dena tassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungekku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, he, wonri bertawakkal. Napaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pakassalama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawa, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan de mulle mite coppo bola pun ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi, tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji, tama-tamai aleta koro, illau permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkataiye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Jadi ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya, iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalattoi. Mattemma elokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangun masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Iyatu ampe upodata kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka to koro, engka to koro de, makkadaki baranna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pangka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara iya tu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, itu, Pak, iya tu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang samme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," wibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalang. Namo de nasampajang. Iya, namo de tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nasampajang, de nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magiro, ko agamai napasitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sampajangi, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sampajangi goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ka nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka de'ga onrong, de' saka makkeda de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de' nassempajang, engka onronna de'mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andilta koro. Apalagi ko mattengngangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, taljang memang ni tallu sa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin nanre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle tu, tu de' wissengi. Itu kan. De' gaga, iyaro bawang AC napessa, anu, napurani mate, mate ni. Ina riasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang cajimang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nengka rubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini nama gampang tu yurus yasengnge masigi de'. Iya, pe makkeda ko de'na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala, enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi naletto rewa. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku mi olona palla'na masigi nataro. Engka mato sandala'na ilaleng napake. De' napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongkai sinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de' namelegga. Naleppangi seppi didi pala pakaromana te nasilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi pala pakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka iya. De'na magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane we, makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting de'pa narewa, engka senna ko bola de' narewa. Bakoro'na biasa yattari de' diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de' nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku loko tauwe, aja to gaga sangkutanna telloko ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De' napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de' namungkin tama suruga ko de' nasalasai. Tapi iyako alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iyatu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iyako alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga nipigau. Kada aja jo, mulaba lawan jo, na tau iya topa wajareng, iya topa makatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iyako nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iyako de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangika matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui." Apa iyaro onnaro didi palapa karoma mi yassilikangngi, si 500 i tau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mulemmai, mate lampu." Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Na iya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jadi engka tu tau de nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallaleng lao banreko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillo pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya. Tajagai. Namo jeloki mappengajian makkokko, Bu, maderri tong ketu anre hara yanre. Kegiasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillakeng ciddi. De, tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappengajian de ga ningerra ceramah ustaz e, iceramah maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manre masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna, bodres napanreangi namainge. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura ridi ba nanre mainge si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riasenna pabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakkaiku, tapi de isa kadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer, ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we, macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya, sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang na. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini do cilin metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tai palebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogirengnge makkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje'na Puangnge, bupatie nabawa, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja muling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu okko bupati itu, Pak, kongka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawangnge. Paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan. Sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, lima pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijeppu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi, jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le anu ketta onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada isseng matu makkeda niga iyaleng. Iya, usahakan nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina, "Tabe Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Korang?" Kada iya engka. "Tabe, siaga pakkemajana siuleng?" Anak-anakku tu makkeda 500 sabbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ero nanae makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ero nanae siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iya tu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda, "Engka goncing onro adikku, loni tala." De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga yakkatenni macarepa, naka tau millau sumbangan, ko tibani kantokku, labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja na dikade macarepa limaku idi, na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okkoro tapatami ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangengnga, nalenga, de to bilangengngi parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini ya sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, Tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na. Nasaba nenengka najamai, tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pengaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallau lisue lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30, 40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampang ilolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iyabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelli cubbu. Rante, makkelli cubbu. Anting-anting, makkelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai? Iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi de nabbene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palekki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagi massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuangeng, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki ye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettupi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pawite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to maneng pada toko ulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engkaga iya punnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anak makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengkarunta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tena laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e. Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napallaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakapa, wakapa tacede ini ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapan ni rulle waja sessoi? Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja isesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tomi tu malaika mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je tu dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi tu dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat. Massikkiri, naddeperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangennami malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sala de nipodang. Eh, Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e namillau doangengngi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangennami tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doangeng ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi de namarigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Taala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam, madat dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelle to onrona magguru. Itu kira. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampa je tu rissang. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampa matotu irisseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga engka nalaui malaeka magampa-gampa tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampa cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namu gampa cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi adua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari pakkomu macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappani aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu? Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo wa tinro-tinro cinampa, nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, iya komi masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engkako tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga iyaseng. I punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iya. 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 Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masse, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkeda saba mape na to malasa ko to pole siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna jingnge palettekakko. Makkeda saba ide kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette, aga nasa Nabitta. Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu bapak kada pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingarone ji makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nasu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ditaro-taroi. Na idi metto appiarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru yang kani ustaz na turungi pusa tuli baca-baca. Nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka mekko WC wede nadde. Madde iparu yang kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Nah, makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu, supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa, "Alallahi." Nappa, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, onri bertawakal. Napaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, meko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de ni cengari icukuki coppo bolae. Due, ajo-ajona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan de mulle mite coppo bola, pura kamu ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi itu ilmunya. Jadi tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo paramisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to petto makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkatai, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de marigaga. Iyati ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, memang kada kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidekkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidekkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma ello ko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakkamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyati ampe podate, kede ko massumbang, ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero, ka kau pappata butuhkan tu. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkadaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pakkato tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkar aja tu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaikat bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de' napaja jalang ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangung siddi masigi, de'. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de' napaja jalang. Namo de' nasampajang. Iya, namo de' tasampajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de' nasampajang, de' nasampajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de' nakkeda ipatami suruga. Iya, engka bolana tapi de' natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sampajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sampajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko de'ga sumbanganna, de' to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka de'ga nonroi, de' saka de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de' nassempajang, engka onronna de' mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talia memang ni dalussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke. Makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani sanajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de' wissengi. Itu kan. De' gaga, iya lo bawang AC napessa adonna pura ni mate, mate ni. Ina riasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nengka rubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de'. Iya. Pe makkeda ko de' na to makanja tau mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala e, nak mitau ka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitau ka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangatta'na masigi na lettu reba. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okke bappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku mi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de' napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma minassilikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongke isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakare, nakare, de' namelegga. leppangi seppi di pelappa karomana te nasilikeng isi. 500 itu tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di pelappa kurma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilotang. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka iya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane we, makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de diparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lako tauwe, aja to gaga sangkutanna tellako ria, umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkeda, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo mulaba lo menjo, na tau iya to pawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi ana'ta, he, na engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta na. Iya tu ko nawajai na alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai na ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro onna'ro didi palapa karoma mi yassilikangngi si 500 i tau tattunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Naiya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi engka tu tau de' nalo nolai teteangngi siratal mustaqim, de' to nalao antere ko padang mahsyar, de'. Dan itu hadis Nabi. Pak, yako moparo antre ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, yako ko barisangngi yolo mallala lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Yako mallala lao banre ko 3000 taung. Yako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung ko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne manganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rejjinna nasa Nabitta. Salama ko mopa lino ka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palete-palete palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi nu masalah memang aja ni dibicara. Iya, tajagai. Namo jeloki mappengajian makkokko bu madari tong ketua anre hara yanre, kegiaseng. Mabagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu halala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yasilla kecil. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya, iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreangan anak. Pangajari, pangajari tuli mattamussu'mi. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo babu, aja tacapai. Lakkai manrei masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tanggae, namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Maka takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna bodrek si napanreangi namainga. Iya. Magi namega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakaiku, tapi de sa kadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sa kadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memeng na. Tahindari memeng. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika'e sapparengngi dalle, iyako de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu, wae macekke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa tu. Na de nacappu tu, Pak Bu. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iyako de namacca mabbage, napalette i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ka tau yaleng asogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogireng bakkerro. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidakkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidakka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje'na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja namoling monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e, apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu ketta onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka mutui lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada Issa matu makkeda niga yale. Iya, usahakan nengka passidekkata rahasia. Tatalipongi pimpinan pesantren, tatalipongi pembina, tabe ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Quran. Kada iya engka. Tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna, aja to tapodangngi ro nana makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nana, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa De na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tauwe suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkedai engka gonci gonradiku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katenni macarepa naka tau millau sumbangan, ko tibani kantokku, labani ko tu siame muala. Iya, makanya dia tu aja nih dikade macarepa limaku idi nakoti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okoro tapatang ko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangenga, nalenga, de to bilangengngi parewakengngi." Itu janji Allah. Yo, pokok igettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Ya, iya tona buru, iya tona 5.000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Salat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Salat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Koro ini sempajang sunnah. Koro masaro lebbi ini masem. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bila-bila tapi maggosip. Macam ni mati bila-bila. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengaji makkeda iyamiro appalang ulolongeng pole ko murid-muridku, tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid, ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De' namacca makkasiwiang. Toh, magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patang rakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Inaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie makaega ulawenna. Gangka sikku buronconna tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makelli cubbu. Rante, makelli cubbu. Anting-anting, makelli cubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasangi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya. Tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ita tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palaki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiaki massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua mi. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko tau mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madisi-disi moki ga tuma magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nako dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nako ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nako lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu'pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku e, untu narekko engka wija-wijatta mingngerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerrangi kita, kalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model amassang kamanenni. Pawite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawa namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko lawangnge berjalan. Tapi de toko ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu calla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate ede nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na ko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Maka kanja'na, sengka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runta, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki, namaka ro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengi bodo ko de to menre pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna-manenna mite iyaro untae ro maka ro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kaduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangi anakna kada matana ladde nak ko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napalaleng anakna napalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangi anakna, ya sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru, makkeda tau Berru, Allah, anak-anak padorakana napalaleng ambo'na napalena yase tudang maka nyameng. Degere. Agani pigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapakki pale. Ala ko ajuna iule. Iya. De penadapi i Pangkep nakkeda tele seko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkoa tu kongka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka tau rusu aleta tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, Engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa taccedde ini, ndak banyak ini, Babu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ni rulle waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja ko yulle waja isesso 1000 rupiah. Nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau do ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau do. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso-esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tomi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat e. Iya meto mi tu dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, naddaperiki malaikat, massikkiri, naddaperiki malaikat. Massidekkaki, nillau doangengngi malaikat. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaikat. Malaikat itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaikat supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaikat e, Pak, illau doangengngi padatta sala de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakangnga, tasempoyangnga dalle'na. Malaikat e na millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi de na marigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de na wedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ko iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natu tappa kapala korangnge ko de naubba apa ko kiri dalam, madat dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong ko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang ko WC, lelleang to onronna magguru. Itu makkiro. Iya, jadi ini, jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkeda to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaui malaeka, magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, maderri komo macenne bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tauwe. Ya nenre pakatobba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena tuli galullu i matana, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Ko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Mari, karena itu resonansi malaikat. Kega si wettu na maderriki cakkaruddu, iya ko to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaika pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangnge ko bola rondangnge lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yokkomi masigie nappai sitengnga jatte massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama teppa macake pappenadingnge, teppa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa manyameng kininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang ulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko to tama bola. Surokaki bere sellengi malaika'e to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tamai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang ke soleh. Nigero para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to manilam. Aga tu? Iya. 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 Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkedai sahabat, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memeng nasaba jinna jingnge palettekakko." Makkedai sahabat, "Ai de kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette?" Aga nasa Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Gitu. Niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tania aja itu, Pak, makkeda pakai salama, Pak. Namu iya tu lasa tattutu to de to nalawiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola iya lewe. Okki lalo lala kamarae. Apa magi je nangka to makkibua bola, kamarae nappa WC okki lala kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingarone jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ero nassu jingnge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e deni tutu, kamalau lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ditaro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moja seddi siwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparuyang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okkomi je ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterui, matteru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanan. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng itu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, unri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarakkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bolana, ko mita mopa itu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de ni cengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona. Ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metu itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tannia coppo bolamu, tannia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan, de mulle mite coppo bola, ko nengka ko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illo permisiki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkataiye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyati ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya, iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, memang kada kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibuana na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalagi ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanai ninung bere-bere, manci passidakkai. Noyo ko ura serri, manci passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalattoi. Mattemma elokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonrite massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iya ti ampe podata kede ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung itero ka kau pappata butuhkan tu. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabara ni kakkamani ulu kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokoro, engka tokoro de, makadaki baranna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara e pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Ya, iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara iya tu. Ya? Iya, iya, jadi itu, Pak, memang itu, Pak, iya tu masigi itu, mega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pangewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang samme mi sisa. Engka nattama, makanya Nabitta banallahu lahu, ibangungkang istana ko lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbanni ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedami bangunga, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampai podate, magi ro, ko agamai napasitonre, akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, de saka dega onronna, bettuanganna. Iya ko meko engka hotele'mu mabello, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung samme tabbereng, talliang memang ni tellu sa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 mesona nacappu. Iya. Iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupaha na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi e, Pak, pengurusu e na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu e, engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka rubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi memang ni senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de bissangi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC napessa, anu, napura ni mate, bade ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka rubba. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, ini na magampang tu yurus yasengnge masigi de. Iya, pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuwoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuwoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuwoi masigi aja tatuwo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuwoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigie tuli sappa aja maneng kasarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala, enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo itama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namaka ega tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Cendela ko mai. Aga. Iya. Apa okko mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palla'na masigi nataro. Kamato sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na di palapakaroma mi nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakongkai isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau enola, dare karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, de namelegga. Leppangi seppi di palapakaromana te nasillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu di palapakaroma. Maga pai dicappa lokana te la bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nama-namai gare. Maega nakenna. Iya. Pakengaka iya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de niparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lako tauwe, aja to gaga sangkutanna tellako ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina inreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingang otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga, apa ipasilolongengngi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo, mula bala wenjo, na tau iya to mawajareng, iya to pamakatengnga, pekkoni. Iyanatu nakada Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya kongka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu, aja mo tapodangngi. Tanniakangngi, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri." Aja mo tapodangngi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengngi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro di palapa karoma mi yassilikangngi si 500 i tau tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusanna, engka to tau dara mitti okko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak Bu, tapaketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Naiya ko de nipikiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nalao nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau pangkajianne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nateang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessa itu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangisa tanaewe.